Aba barambwire abahingi abatandikire enkora y'okufuuhirira kandi barabura n'abandi okutandika enkora egi ngu neija kubahwera omu bwire bw'ekyanda. Eine ups and downs ahabwa seasons zaitu oku ziri, obumwe omushana kukira munonga gwajwa munonga harabamu challenge kwonka omushana gwaba gutajwire, enjura ekagwa kurungi okafuuhirira kurungi nk'oku kirikwetaagisa kwita obukooko, actually nootungamu akantu hati kandi gutuyambire munonga. Abeebembezi bashangire ngu abahingi baingi babaire batakeejumbiire mu nkora egi ahabw'okubura okushomesibwa. Abahingi b'omu area egi ab'omu parish, parish Ifula, kyenda oronde orunaku na Naneti tureete abahingi hanuya tubashomeseze hanuya. Nikwo omuntu yaaba naashoma arikureeba ekintu nikimuranguhira. Kweki nandashaba Doreen nanagira ngu muhike haihi Bishop. Mumuhike haihi munanke mugume mumurambure mumugaidinge kugira ngu twaba twaresire abantu bashange ekintu kiri gye munonga munonga. Mugume mumuhike haihi mumu advisinge because eki n'ekikwato n'ekikwato eki twine omu district. Ab'eby'obuhingi obwahati bari omu hururu y'okurambura abahingi omu gomborora ya Kamwenge, Kahungye Town Council, Biguri hamwe na Nkoma okwenda ngu abahingi bakayongyera aha misharuuro yaabo. Gashakwa Anthony Atwine.